Happy birthday, Leo. Thank you Catherine. Tiket ko, duwa talaga mang silibrar iti kasangay ko. Tapno mabukudan tati ka ni tuta. Ang imsak bay na. Yukor ko pa'y nga umunakan ka na ito'y sagot ko akwintas Ha? Ha? Ala, sagutan nak iti kwentas? Ala, baliktad mat, Leo. Syakit di ko matimang sagot kan ka, Tasi kakit nga rod niya ang kasangay. Sagay sa ta, Catherine. Pasensya kan, Leo, Awan mat ngamin trabaho. Uray kasano kumati ayat ko amang sagot kan ka. Awan pangalaak. Di mon problemahan day ta. Diyak kali ka guman ti regalong agtawad kan ka. Tinapatag ka niya. Kaya ti presensya kan ayat mo. I love you, Catherine. I love you too, Leo. Aday ta. Nayokor kong ti kwintas iti tengged mo. Ita, siyak mat timang yokor iti kwentas mo, Leo. Sige. Kuma. Agdanayan dati ang kinalailo tayo titong kalmay sa Catherine. Maipasigurado kan ka, dayta. Basta di ka agbaliw kanya. Ikarik. Sika lang ti umuna. Ken mauding ayat ko. Ay ayatan ka, Catherine. No kasta, nagbiyahe manan ni Leo, anak ko. Una nang, nagluwasan itay parbangon. Talaga, nagagamo day dyan nobyo man niya. Kaya't ko aparakin ka. Agyaman nak numagustuhan nyo ni Leo para kanya, nanang. Anyat tayan ti trabaho na dyan syudad. Agtrabaho iti cellphone repair shop, nanang. Dakkel ka no a shop day iti may sa amol. Anyat tulagan nyo nga'y. Awan ka di pa'y plano yung agsimpa. Awan pa'y mat ibagbaga na may papan iti dayta, nanang. Mabainak mat nga agdamag. Isa nga urayik latan no kaano ti panangibaga na iti panagsimpamin, nanang. Boys, awanak itong bigat ha. Na kayo pala ti makamu dito shop. Agsubliak matlang, iti kanikadong aldaw. Leo, umay ka man. Apay ka di, sir? Sika ti pusga nga agbantay dito shop kapayatan ti kawan ko ha. Uwin, sir. Agdala ka kunay kan ka. Amukon ti kababalin kan ugaling. Iswa sika ti pangital ka iti shop. Sige, sir. Di kag danag. Jack bye-bye anti shop. Sa bagay, mabitak mo lakid di ti papanak. Agsubliak to adagos. Pasitla pa nagano, sen. Makaurno nga kung iti pagkasarami ka ni Catherine. Sorpresa akto ni Catherine. Jack pala ibagbaga ti may papan iti kalay sa ita. Sorpresa akto tinubyak. Ay, sa magmamanulangan na bulan, makaurno nga ko na. Nay, ni Boss Peter. Hello, boss! Hello, Leo. Kumusta dita? Okay, mate. Adulat ta ti tao. Agananos ka, ha? Tayo ti pa nagsubli. Adatip mo kanya. Ay, sana yun, sir. Saan man? Basta dantuited ko atip mo. Okay, sige tagrubuatak matan. Ang biyahe ako nga gawin, Leo. Bye! Ay, bye, sir! Ay, awanan ti makunak iti boss ko. Talaga anasing pait. Ken saan anaimot? Oh, basit labanag day ta. Awatan. Saan, sir? Intrit lang arudan. Ikandak pala iti kwarta. Alakit din. Kasla di ka nairuam kanya. Awatan mo, tayo dulin mo. Sige, uminom ta. Ibusin ta, to'y ginatang ko asyat ta. Sir? Kastoy latan, ti aramid ta. Numalpas ti trabaho. Siyat ti pagliwliwaan. Tagpadatamat nga awan asawa na. Uwan nga rod, sir. Ang mabay. Talagang awan plano yung mga asawa manan. Duwan atawin tinapalabas, manipod na tayo di mam nga asawa yaw. Awan siguro, Leo. Awan na iti panunot ko na ita. Kaya may sa lakaya kon. At napay lang at gusto mo't ka na tawa ya. Saan kayo matalakay pa, sir? Ubing kayo pa iti tawon nyo 60. Kas kay lagtaw-tawan iti 40. Nataer kayo ngamin, sir. Iswa saan amadlaw 60 yon.
Dinakman pa sa blugan. Ang mga nun na yun naktitip mo, Leo. Asan man, sir? Agpaiso ti bagbagak. Malalawanan. Sir, mabit lang Ada umawawang iti cellphone ko. Sige, sumbata madagos. Ang mga no importante dayta. Agpakada ko sir. Uray, dua aldaw. Oh, apay, Leo. Imawag ti kasinsin ko. Ninanang ko. Naatake ka no iti high blood na. Kutada di hospital. Anya? Ay, sige, tayo tulod kan. Ha? Wan, kaduan kan. Nabayagan na kayat ko ti agpasyar iti lugar yo. Aramatin tan ti lugan ko. Mapanta iti lugar yo. Pasensya kay unsar. Nadisturbo kayo ka po kanya. Di kay matanagan manang. Talaga kayat ko tagpasyar diti lugar yo. Nga oray di pay laeng. Pag-ayat ko nga mindiag biyahe. Amo nila yo dayta. Pasensyaan yun to'y balay, Mesar. Napobre kami lang amin. Sana dayta ti panunuton nyo manang. Tikit di pa naging bagyo. Mabalin tayong tagbiyahin ton bigat, sir. Tadamot dagiti kasinsin ko ang mga sikaso kaninanang. Di ka kadyagganat ngagbiyahe. Adak lang arodon dito'y abos mo. Agtalinaid ta dito'y iti uray makalawas layo. Tapno masikasom ti inam. Ha? Wan. Sana bale, tayo nawagak ni Hildo dya siya. Isupay lati makam mo. Padamot lang kami na mapagtalkanday jay. Kaningan to pa'y sarungkaran tinubyam tapno awan ibagbagan Sige ka, ang mga nagpasog nun. Sige nga ron, sir. No kayat mo kuyugan ka mang sarungkaran tinubyam. Tapno makitak man mo ti ibagbagam anobyam. Win, sir. Mapan tayo. Catherine, iso ti bagbagakan ka anasing patabos ko ni Sir Peter. Sir Peter, iso ti nobyak. Hello, nice meeting you, Catherine. Kastamot ka da kayo, sir. Napintas gayan tinobya ni Leo sige, agsarita kayo pa itarumwara ko. Inakagpaangin di jerwara. Kasla nasingpot ti boss mo, alayo. Nasing mata talaga. Ngamin, kinuyog na pa nagawid dito lugar tayo. Inaramet may tilugan na. Unyarwad, man ti boss akas kan kwa na. Una, kun nang tadpay kit di iti kwarta. Ngayon gatang miti agas ni nanang. Kasta ka di. Nasingpot nga rod talaga. Iso ang nagasatak unay. Tanatumpong ak ti boss ang nasingpat. Leo, ano ka man nga gawid di dyan lugar yo? Diyak pala gawid ka dagitoy, sir. Anong tilangan ko hindi na panabulan? Awan problema iti dayta. Okay lang kanyak. Ha? Agawid ka kidi. Yung kasarungkaran ni nanang mo. Amang ano awanan ka sa pulan na ijibalayo. Igatang amin ti masapsapul na. Mabit lang Antoy. Igatang mo iti kasapulan ti inam. Ala, saanan, sir? Ada pa'y kwarta. Alakid din. Awate mo. Masyanak iti inam. Iso atulong ko daytan kun kuanak. Naimbag man tanag-awid ka man anak ko. Kat kaduang pa'y ti boss mo. Una nang, pamay da kay sarungkaran. Ay, wan. Napanan ni Sir Peter anak ko. Diyak mo kunak no nagpakada-kada kayo? Saan mat? Pinagandar na tilugan na. Idikwan, nasibot mo tan. Ang mga nandala na panananang. Kat kasano nga rudan ti trabaho. At dapay nga rud masweldom no kanayon tilangan mo. Kompleto mo't latatit itad ni Sir Asweldok, nanang. Mas daawak at talaga ijay bus mo. Anya launay nga tati magusgustuan na dito'y lugar tayo. Apay akay kayat na ti agtali na dito'y. May salat ti amok, nanang. Presko, ti klima tayo. Daytoy, sir. Uminom kayo iti danom tinyog. Nasamit day tatakapurpuros launay. Agyaman manang. Nakasingsingpet kayo kanyak.
Wanata na kasing singpot ka mga min kada kami, sir. Napanan ni Catherine manang. Awan met. Ay, ada di silid na. Nagpulas biit, tadi na ngamin napakadaan tiyo umay mo. Urayong biitan, Sir Peter. O anya, inaklon mo ni Peter, Catherine. Saan pa'y nanang? Eh, anya pa'y lat urayam ngay. Aklo na mo na tamang ano sumapul iti sa baling arman na. Kasano ni Leo, nanang? Bye-bye amon ni Leo. Awan na pinta sa masakbayam kang kwana. Tapada tayo marigriga day jay. Sa bagay, kaya't ko agumin awat ibiyag ko, nanang. Ay kawan na. Isuan ni Sir Peter ti pakiasawaam. Saan mo tamadlaw alakay? Jay latawan kan busis na tilakay. Ngam tirupa na ubing pay. Kaslay na una lang iti sa nga pulo at awan ngam sika. Panunutom ti masakbayam ka ti ren Sinaam ton ni Leyaw. Tapno sana mang namnamakan ka. Wan, nanang. Ne, padakalan yun ti balayo Catherine. Ha? Wan, Leo. Catherine! Ingkay saganan ti merienda dagiti trabahador. Wan, nanang. Ay, Leyaw agawin ka pilaan. Pasensya kan tanerong timing ka sumarungkar. Makumikom kami ngamin diti balay. Sige na. Mapanak nga rodan. Itay kumapay Sige nga rod na. Sige. Payakas jay. Kalati pa nagbalik ti trato ti ina ni Catherine kanyak. Nagubsang mo na makisarsarita kanyak. Adda nga ta di na ng gustuhan. Anya ti basol ko kunkwana. Hello, Catherine. Hello? Busy ka di? Itay pa ngamin nga awagan ka. Ngam di mo sungsong batan ti awag ko. Sorry. Jack na ang ti cellphone ko. Madlaw ko kun ka. No Jack ag-text, di ka pa yan ag-text kanya. Sana kas idi nga inaldaw ang makaawatak iti text mo. Sige. Tagdapi aramida. Baliwam to lang ang ti umawag. Bye. Apay kas jay. Madlawan nagbaliwan ni Catherine. Sana mabalin ti kastoy. Agawid takasaritak tinobyak. Kat no kasano, ijaya kung ti panagkasarmi. Aduan kan layo. Uray sanan, sir. Mabitak lang. Agsubliak matlano bigat. Basta kuyugan kan. Ala, mapanta. Usaran tatilugan ko. Ha? Nasaya ate may kalayo. Isublikan ka daytoy. Apay ngin sublinti kwintas nga intad ko. Basta isublikon. Catherine, ada ka di basol ko na nagkurangakan ka. Ibagama. Sorry, no nyaman ti basol ko. Basta isublikon daytoy. Katlipati mo ti amin may papankadata, Leo. Anya, Catherine, di mo kumamot sa ti kasta. Agbreak tan, Leo. Sana, diyak ko manugot. Ay-ayatan ka. Diyak ka bala na mapukaw ka kanya ka. Di mo man idaldal ti bagi may tanak ko no di na kan kayat. Adan sa baling ay ayatan na. Kat iso ti kayat ko pakiasawaan na. Pinayabandak ka no, sir. Apay ka di. Pasensya ka na. Ang nasken nga agbawasak iti trabahador ko. Ha? Kat may saka kadagiti ikatag iti siyap. Talo kayo maikat. Apay, sir. Ada ka di basol ko. Apay nga ikatandak matan. Awan, di basol mo. Agkisayak laeng. Tane, medyo kumapkapsot ti kita ti siyap. Ha? Nay, ado matlat ti customer ti shop, sir. Nanayunan pekit niya, Di nak isuro, Leo. Ha? Noan niya ti pangedeng ko. Isu ti masurot. Mawatam. Kasano nga rudanan ako. Awan ng trabaho. Uwan nga rod. Ang sumapulak iti pagtrabahuak dito lugar tayo, nanang. Ala katunan Anya nga rood. Ngam panagkunak. Adda nadagsen arason.
No apay nga inikat na katibos mo. Awan mo't amo kabasol ko. Una yan, tanaira na pa'y mo't asin anak ni Catherine. Kalpasan na, kasya tinaramid tibos ko kanyak. Ay gayam. Adag warwaras adamag dito ilugar tayo, anak ko. Anya damag, nanang. May panggap itinubyam kin ni Sir Peter abos mo. Anya na ita? Adda kanumot gayam relasyon da, anak ko. Anya? Pakawanan na Cleo. Agam sapay kumata saan mo panunutan nga inagaw ko ni Catherine kan ka. Sir Peter, apay ana aramid yote kastoy kanyak. Ulit ta Cleo. Saan ko nga inagaw ni Catherine kan ka. Diyak ang gagarat amin. Ngamin, agpada kami itirik na. Juan Leo. Sorry. Ngam nagbawing tirik na kin ni Sir Peter. Isugayam tay ayatak. Apay ana aramid yote kastoy kanyak. Ladingit Cleo. Agin inayat kami ka ni Catherine. Kaya nagkasar kami iti mabit. Ken adan na pasamak itinagbayatan mi. Diyos ko, awanan ti sabali a pagkamangak, no di si kalang. Si kalangan ti amo ka pangitalkak, kadag ito'y apaglablabasa kita. Ikanak ko maitikir ti pakinakam, Diyos ko. Sabay ko tamalasatak tag ito'y apanubok itibiyag ko. Nanang! Naiapay anak ko. Anyat pakaragsakam asimang po'y tanak ko. Nanang! Nangabakak iti raffle draw. Anya, ay anyat inabak mo ngay. Naalak ti grand prize at 2 million pesos, nanang. Anya, Adan pag negosyo tayo. narabyan ka manin asimang patpita. Awan bibiyang mo. Balay ko na ito'y. Maramid ko amin na kayat ko. Aramid na kayat ko. Awan karbagam ang mga tipa kanyang itikayat kong aramidan. Anya, asawa nak Peter. Awan! Tasyak timang pakpakan kan ka. Apay akasta kamatan. Nagbalbaliw kan kanyak Peter. Agdrama ka manan. Heh! Ala! Aginanakon! Ditakan! Apay nagbalbaliw matan anaming pinsan ni Peter kanyak. Basal kumatlang ti kastoy ang nagpanagak. Insukat ko ti pudpud nung ay ayatak ken ni Peter. Gaputa kayat ko ti rumang ay. Ngaman yan. Kastoy matlagayam ti pagpanagak. Sa anak anaragsak iti na ni Peter. Baso kumatlang no apay kastoy tinagbanag. Baso ko. Agyaman ak ta nakaawit kan bakit? Makain na kamit langain. Ala, maala ka ititugaw mo. Tailutak man day tabukot mo bakit? Ay nasaanan, Alan. Okay, aklaan. Di nakpakadanagan. Mabanog ka lang. Alakit din. Dahil mo't wagas ko, tapno makatulong akan ka. Among matamay sa ako na baldado, bakit? Saan ako na makatulong kan kang agtrabaho? Ay nasaanan. Nintulaangan na naibiyang tipagpailutak no madamdaman. Pasensya ka na. Jane, bakit? No saan ako maabaldado? Saan ka ko maamarigrigatan ita? Kabailak daytoy, Alan. Masapul nga agbalinta na tibkar. Para iti pamilya abinukal ta. Agyaman ak bakit ha? Sapay ko tadi kan tupulos agbaliw kanya. Saan nga agbaliw ti panagayat ko ken ka? Ay ayaten kan tulat ta.
nga uray anyapay ti mapaspasamak. Kasanungay, Jane, balasang ko. Pagaw-awidan na kun te anak ko. Agtrabaho ka nung aminin, katawan mga awir iti anak na. Ay, kasanungatan nana. Pasensyakan nujak na ipakada-adagos kan ka. Biglaan mo't nga, men. Ala nana, di kay mo't mabalin alapdan. Tauray jak kumakayat apumanaw kayo. Ngamawan mo't maaramidak. Ay, pasensya ka talaga. Jak kaya't apanawan kayo no mabalin. Tama siya nakada kayo. Nangrunakan ka, tas ikalaangan ti mangmanggad para iti pamilyayaw. Manipod na disgrasya ti asawam. Ang amawan mabalin ko. Sige nana, agsapulak tulaangan iti kasukat yo. Umay kami man, Jane. Da kayo matgayam nanang. Sumrag kayo Agyaman kami. Kumusta ti anak ko? Ala, sumrag ta ka nun, anak ko. Tapas pastarakan na tamot to'y ipag mo. Wala nang. Nakaturog ni Alan nanang. Kahit kumusta kayon? Awan trabahom ita, Jane. Sa anak asimrag ita nanang. Nagawid nga minantay tangtang danak ang mga awir iti apo ko yo. Ay, kastaya. Lanay, irwar mon tay insang putta amasida. Wala nang. Adamat pa sida iti ref nanang. Naggastos kayo pa'y laang. Kababain mo't no umay kamay nga awan imot may. No muna kat baldadon ti anak ko. Saanon ang makatrabaho? Malaan lanay, ingka iluton ti insang patamasida. Sikat agluto, takababain mat, nunipay la Jane ti pagluton ta. Ay, wala nang. Nanang, sana ka makapagbayag dito Sana ka komportable no kadwak ti asawa ti kamsat ko Oray siyak nga ron. Diyak kayat ti makiplin nastikan dito. Kapilitan lang amin, apakitaan ta itinasaya at ti asawa ni Manong mo. Tabalay da dito. Agawid tayo nga ruden. Ay, pampanunutek nga ron mo ti kapsat mo. Ang mga noolpitan to ti asawa na, ta inutil kat nga rudan. O, di yawid tayo idan iji lugar tayo Day tamot nga ron ti pampanunutek anak ko. Sige nga raw takasaritak di ipag mo. Apay ayawid yo ti asawa kan anak ko, nanang. Wan, tapno saan kan nga agkastaws. Ikuyog men, ijay balay dagiti agama. Ta ijay dan nga agnaad. Anya? Imbes, apanangdan mo iti mangaw awer iti apokok ti kwartam. Igatang mulaangan iti gatas na. Kandi ka madanagan, tadan nila ni ang mangaw awer iti apokok. Agtinulong kami ang mga sikaso kadaalan kanti anak yo. Agyaman hak nanang. Ngam, saan ka di amabalin nga agbati laangan ni bayaw dito'y dagos mi? Tauray isunti tangdanak ang mga sikaso kadagiti agamak. Ay sana, asino nga'y tikadkadwak ijay balay no agbati nila ni ditoy. Ikuyog milaangan dagiti agama ijay balay. Kailiw kun tulakit di ita nanang. Talaga akasta aganus ka, Jane. Mairuam kan tumot lang. Kas itinako-nakaon. Makatipid ka, nuyawid mi dagiti agama ije probinsya. Kan awan matirumbang apagtanagam, tadi mi baybayan ida. Maitad amin akasapulan da. Diyak kaya tapanawan ti asawa hak nanang. Kasano ang makatrabaho ti asawam, no ibantay mo mat ti bagim kankwana? Kan apay, di ka mabain kankwana? Ay, di mo laam mo anak ko. Nasaya ati pakpakita na ka. Ngam di mo laam mo ti adda iti kaunggan na. Imposible asaan to ang mauman ni Jane ka. Ay, ayatin nak ti asawa hak nanang. No ita, ngam di mo laam mo ang mga numauman to kan. Iso nga agawid tayon,
Tapno awan ti may bagbagana. Mayat ka man no saan, yawid kayon iti apo ko. Nasaya atad ka, Jane? Kumusta dagiti agamak? Okay, Matt. Ay, apay nga itaka lang nga agawid dito probinsya. Kwa, ado nga minti na si Kasok ijay syudad. Naibusan ti gatas ni baby. No kasta. Naibusan jay impawit ko itinabiit. Ay, rimawot ni baby. Kasta ka di. O sige, inak gumatang. Ay, siya ako iti- timapan kumatang. Itad mo kanya ti kwarta. Tasak ti romwar. Alan lakay, adda ko maibagakan ka. Kat sapay ko mata maawatan nak. Anya day tabakit? Kurang ngaming ti sweldo a para kada tayo ka sales lady. Iso nga aga brodak laangan. Anya? Panawan na kami iti anak ta? Pakawanan nak. Nujak imbaga ti planok, Alan. Kinapod na. Madaman ti panangipagnak iti papeles ko para abroad. Di kay kayat apanawan. Ngem kayat ko ang maipayan itinapintas ang masakbayan ti kakaiso ng anak ta. No mabalin. Diyak kayat nga umadayo ka, Jane. Ang amno kasta ti kayat mo. Awan maramidak. Saan ko mga agsaksakit tinakam mo kanya? Saan? Maawatan ka. Tano sa anak ko mabaldado. Amok adi na kami kabailan na panawan iti anak ta. Agyaman nak ta maawatan nak. Natalgad ti panunot ko amang panaw kada kayo. Taamok adi na kay tubaybay ang dananang ditoy. Awan ti rumba nga pagdanagam kada kami. Basta anad ka kumakanayon, ha? Wan, agan nadak para kada kayo. Kasta kumamat kada kayo apanawak. Alan. Ay na, nagasat ka ta si kati inrekomenda kiti amok dito abroad, Jane. Agyaman na ka talaga ken ka, Fanny. Nagsaya at kaagayam. Nalakalaang ti trabahom dito eh. Agwalis ka dito parlor, agpunas, kan labaam dagiti kurtina. Kan agluto ka iti kanan tayo. Saan ka marigatan, ta saan una ang nalawat ti parlor ti amok. Ngam, ado ka na yun ti customer na. Iso nga ado kami mata beauticians dito eh. Sige, aggagagetak. Tapno saan ka amabainan anang irekomenda kanyak iti amom, friend. Wen, trabaho ti mayam dito eh. Iso arumbang lang aggagagat ka, Jane. Apay nga taajak makontak ti cellphone ti asawak. Ay, ninanang manlaangan ti awagan. Adeta, nagringan iti bangir alin niya. Hello? Hello, Nanang. Mabalin ka di ang makasarita ni Alan. Diyak ngamin makontak ti cellphone na. Ay, nakaturog. Di mo disturbon. Takaasimot. Sige, baliwak to nga rod ti umawag, Nanang. Urayak ang makariing. Ay, mabiit man laang, Jane. Agpaw ikantuman iti pagagas ni Alan. Pagagas? Apay, anyat rik-rik na ni Alan, Nanang. Agdudumang road balasang ko. Nasakit ti sikat na, tiyan na, bukot na, agoyak, kan agkubumatan. Anya, awan mo't ibagbaga na kanyak akas na, Nanang. Mabain ngamin kan ka. Di na kanukayat nga dapampanunutom di abroad. Di na kayat nga danag ka. Iso asya akon ati mangibagbaga. Tapno amom mo ti sasaaden na ditaw. Inak ko maipaduktor. Sige nga rod, Nanang. Kuyugan yun to. Tapno masigod no anyaman day ta. Sige, ngamnay. Agpawit ka nga rod iti kwarta Tanay, nagrigat ti rumwar no bitin ti kwarta. Wan, Nanang. Agpaw itak inton bigat.
Awanan, nakalipatan di asawam alan. Saanan ngagpapawi. Kaya't ko ngawagan ti asawa, takayat ko apan ken. Nupod no ti damag may papankan ko na. Ay na, pudno nga road at dalalaki na ijay abroad. Iso ang nakalipatan. Kan may sa, nadadaalan jay cellphone mo. Saanan ang ma-repair day jay, masapol ka no asukatanan iti baro. Or-urayak nga umawag ni Jane, ngam awan mat, kanayon nga i-chat ko. Di namat sungsong-batan ti awag ko no siyak ti umawag. Iso alipata mo day jay babae. Balang kantis tumot laeng. Sana bale, tanda kami iti kabsat mo. Saan da kayo abay-bayan iti apo ko? Nagbiit ang naglabas ti tawanan niya. Agbakasyon kagaya man, friend. Wen friend, kamo dyanan na, makitak manindag iti agamak. Kailiw ko idan. Agsubli ka Namnamaan ni boss ti pa nagsublim. Wen friend, awan pang biyag ko iti pamilyak no sa anak ng agsubli ditoy. Okay nga, Rod. Happy trip, friend. Agyaman na, friend. Anak, siyak ni mamim. Apaya din na kaya't anak ko. Ay, di mo pilitan no di na kayat. Ay, umay kan anak. Come to mommy. Di na kan kayat yung anak mo. Di na kan amam mo. Come on, baby. Umay kan, tagdigos kan. Nag-awit ka pailangan. Alan, apaya kasta kamatan. Di na ka din kaya't amakita. Dapay laro pa mo isara mo kanyak. Kalpasan ti naramid mo. Ha? Inaramid ko nga. Di ka naging didiam mo. Balang kantis kang asawa. Madurmunakan ka na. Di ka maawatan, Alan. Anya di kayat mo asawan. Kaya't mo pa ilang ibalikas ko ti kadat lalakim. Anya lalaki nga ibagbagam. Awan kinapod na dayta. Awan lalaki. Nabayag ka iti abroad. Manmano nga umawag ka. Sa ita, kasangsangpot mo pailaan. Ngam ipakpakadam manan ti panagsublim iti abroad. Anya? Iso nga imposibleng awan lalakim iti abroad. At dalakit din batim alalakim iti. Alan, awan pamanagnak mo. Tapno sawam ti kasta kanyak. Apay, saan ka di nga umdas apamanagnak ti saan mo apanangaw-awag kanyak? Linipat nak, kabayatan ti kadam iti abroad. Anya? Kanayon ti panangawag ko kan ka. Iso na lang tadyak makontak ti cellphone mo. Katdananang ti kanayon kong awagan. No ibagak akasalita ka, kunadaan nakaturog ka. Kadida kayat amadisturbo ti panaturog mo. Di ka nagrason. Agsinatalangan. Nasaysayatan ti kasto yung arabidin ta. Tapno saan ako na masaksakitan. Sinaan na kon Jane. Anya ka kadialan? Saan kumamat akasta? Awan mat kinapod no dagita nga ipapabasol mo kanya. Di nakman artistahan, Jane. Basta agsinatan. Agawid ka na iti lugaryo. Aglinipatan. Di mi kayat ti makibiyang iti apa yung agasawa. Basta ti maibagak, di mo kumalipatan ti obligasyon mo iti anak mo. Awan kinapod no ti pababasol ti anak yo kanyak, nanang. Ay, awan maibagak dita. No talagang agsina kayon, awan maaramidak. Diyak mabalin atob ngaran ti desisyon ti anak ko. Basta laglagi pam akanayon ti obligasyon mo iti apo ko. Agawid ak nga roden iti balay mi, nanang. Ngam ikuyog ko ti anak ko. Ay, saan ka mabalin? Saan na kaya ni baby ti sumurot kan ka? Di mo pilitan ti apok asumurot kan kano di na kayat. Kan Marsa, asino nga iti pangibat siya no agsubli ka iti abroad? O, Saan ako nga agsubli iti abroad? Taaw-awirak laangan ti anak ko. Ay na, sana, masapul nga agsubli ka ijay abroad. Apay, di ka masayangan iti trabahom ijay. Kun, anya nga iti ipakan mo iti apokok, no di ka agabroad. Awan na. Nanang, Ken, di ka madanagan. Tadi mi baybayan, ti ka anakak.
Natalga ti kasasad na iti sidong mi. Iso nga awan ti rumba pagdanagam. Agabrod ka, tapno makaornong ka. Nakaturog ka din ni Manong mo. Ay, wensa. Ita-ipay ana uli iti silid na. Ay, nananang. Baligi ti naramid ta. Ginura ni Manong Alan di asawa na. Wan nga rod. Namatimot ka na ta ni Manong mo anya. Wan nga rod. Di nalaan mo apang madakis amin ngayong bagbagatakin ko na. Nasaya at unay ta ginuranan ti asawa na. Adayong amin at talaga tiriknak iti dayjay a babae. Ay, wala siya. Adda iti professional anobya ni Manong. Iso kuma tinasawa na. No sana dimtang dadya babae iti biyag ti kapsat ko ha. Un nga rod insukat na je professional anobya na iti waitress iti inuman. Ay na, sana bale. Tas ininaanan ni Manong Alan dadya babae. Ang di na ko maliplipatan tagi pao iti suporta na iti anak da. Inton makasubliman ng iti abroad. Anya ti kahit asawan na kita ngay bagbagayo. Nanang. Ha? Sana pala nakaturog. Kat mangmangag ko amin na pagsasarita niya. Kwa. Ay, kwa, Manong. Awan dayjay. Joke-joke lang yun. Si Kamet. Ay na, kasano day tuyon anak ko? Pinaayaban na ka, no, Alan? Uwan, Jane. Takayat ko tagkid daw iti pamakawan kan ka. Pakawanan na ko, ma. Alan, Namati ak adagos iti imbagbaga-dananang. Kanti kabsat ko, kontrakan ka. awan kinapod na dagitay niya imbagbagadakan ka. Amuklatan a pinadakas na. Tanabayagan adidak kayat aparakan ka. Pakawanan na ka. Ayayatin ka, Jane. Ket di ka kuman pumanaw. Alan, sayang tinapintas at trabaho kijay abroad. Sa anak amarigatan iti trabaho kijay. Kan medyo dakal ti sweldo. Palubusan na kuma. Tapno makaurnong ta adakos. Apa man ang makaurnong ta. Saan kayon apanawan iti anak ta? Sige, basta agananat ka, ha? Di mo baybay-an ti salon at mo. Uray si ka. Agan-anad kayo mat iti anak ta. Sakbay nga agsubli ka ijay abroad. Kaya't may pa itagkid daw iti pamakawan kan ka. Jane. Nana, Ay, uwan, ipag. Sorry, ano, pinadakis da ka, iti kabsat ko. Pagbababawian mi dayjay. Saan da ka akayat, para iti kabsat ko. Angam, ididay ta. Wan, aklunan dakan kas kamang ti pamilya mi. Tauray anyat mapaspasamak, si kalat tatiin na ti apo ko, kan asawa ti anak ko. Sorry, balasang ko. ala, agpipin na kawan tayon, nanang. Bayaw, tanarigat ni agimula iti sakit tinakam. Kat agpakpakaasi kada kayo. Diyo kumabaybayan ti asawa kan anak ko. Kabayatan ti kaadak iti adayo. Wan, di ka madanakan balasang ko. Tanatalgad dagiti agamam iti puderme. Agan-anad ka kumamot iti sabali a pagilyan. Wan, di mo baybayan ti bagim ijay. Wan, nanang. Agtrabaho akmeten. Tapno makatulong akin kaipag. Tani, saan mat nga rod ang makatrabaho ti kabsat ko. Isong agtinulong tang agtrabaho para kadamanong Alan, kanti anak yun. Agyaman na unay bayaw lando. Ay, Lani. Zeus, iho, adda ka manan dito'y kwarto ni Manong mo. Manun abulan tinapalabas, manipod idinaipan ti kapsat mo ijay mental hospital. Aging ga ka diit, kat di mo pa'y lamaaklon tinapasamak kan ko, ana. Saan nga rod, mama? Nakaragragsak mat nakit kitaan. Kaslawan problema na. Ngam apa yan nagbanag akas jay.
Nakapsot ngamin ti panunot na iho. Di nakabaala na baklayan no adda nadagsen aparikot asumangbay kan kuana. Mama, Agduma kayo iti kabsat mo. Tanapigpig sa ti pakinakam mo, Zeus. Sipod pa'y iti babasit kayo. Nadlaw kunti kinakapoy ti kabsat mo. di na maaklon ti panagsina da iti babae nga inayat na iti kastaunay, Mama. Kat iso pa yung tinakapukawan ti limbong ti panunot na. Uwan nga rod, anak ko. Agsaga na kanyak dayjay a babae. No agsabat ti dalan mi. Ikaro na tinapasamak ka ni Manong. Ha? Anya ka di daytan nga ibagbagam iho. Awan mo at akin pagayatan iti napasamak. At tinasayaat, agpulas kakit din. Tamapanta sa rungkaran ni Manong mo ita. Awanan ti gatas ni Sayon, anak. Naudin tay tinimplak itay bigat. Sige, nanang. At dapay matkit dinabati ang kwartak. Agodongak no madamdama, tay nakgumatang itigatas na. Ay, masya nakiti ubing. May ramramanan iti kinarigat ti panagbiag ta. Jak pagbaboyan ti idadatang ni Sayon kadata, nanang. Taiso ti inspirasyon ko ita. Di mo pa yan na ituloy ti panagadal mo. Makauray day ta, nanang. Ubingak pa'y mat. Maituloy kong tulat ta ti panagadal ko. Basta ita, kaya't kayo atulungan ang mga iwan kin ni Sayon. Tani, bakit kayon? Ay, dumakkel ni Sayon nga awan amana. Ala, saan tayo na pagsaritaan ti may papan iti day ta, nanang? Agrubatakit din. Tainak gumatang itigatas ti apo ko yo. Dituyak langin, Mama. Saan ako nga umasidag ka ni Manong? Da kailangan no kayat yo. Sige, iho. Sikati makambo. Mabit lang nga rod ta kasaritak tay nurse amang bambantay kan kuana. Sige lang, Mama. Manipod dito ayan ko. Nalawag lata makita ti ayan ni Manong Brian. Kimutong. Kan lima kay tilangana. Tay matidugmatan ti iming kan barbas na. Aginggat kaano nga taakas ta ti kasasaad ti kabsat ko. Anyamat ta nagasgasat na. Diyak kabala na kita ang tilangana. Rumarakon. Tauraya ko ni Mama itayang tilugan. Ni, Maureen, si kamat gayam. Sombra ka Ay, agyaman nak, friend. Ay, adagayam imot ko agatas kan merienda para ken ni baby Sayon. Ala, nakababain mat. Ay na, awan ti rumba nga pagbainam, friend. Aywan, ayan ni Sayon. Ay na, mailiwa ka mang rayaw kan kwa nakit. Adda ijay likod. Aw-awiran ni nanang. Jak mamin makawayas dito'y balay no makitkita na. Kumarayo lat na kanyak nga uray adda aramida. Ay, no apay mo't ngamin ang nagbalin ngay responsable dagiti dadakkel na. Siya kunti nagbalin nga ina ni Zion, Maureen. Manipod imbati ni Hasmin kanyak. Wen ngam kapukan kwa na in sakripisyom ti panagadal mo. Pati dagiti scholarship mo napukawan. Masya naklakot nga rod kan friend. Nadala ko mamaramidak. No makaurnungak, ituloy kong tumanan ti agadal. Ay, no kayat mo. Isarek kay di kumpanya pagpapayak. At dabakante iti kina janitress. Urang part-time ka lang, niso. Ay katuan ano mabalin lakit di. Kabailan matkit din ni nanang nga aywanan ni Zion. Kan may sa masapul ko at talaga ti trabaho, friend. Tani, pimigsamot din nga aggatas ni Zion. Nala nga rod, agsagana ka. Taikuyog ka inton lunis si pagtrabtrabahwak. Nagdakkel to'y kumpanya pagtrab-trabahuam, friend. Naimbag ka pa'y, natalgadin ti pagbirukam dito eh. Ay na, tinapatag, nakabiro ka matan iti pagtrabahwam. Ay, naimbag langan at nasingpot tay HR me.
Kan amamok ngamin, isa pinatgan na tikid daw ko ano mabalin, kat ag part-time ka pay laeng. Tapno maigiddan mo ti panagadal mo iti panagtrabahom. Kabaalak nga ta? Kasanon tay busbusan dananang kansayon. Amangan no saan nga umdas ti sweldo no igiddan ko ti agiskwela. Ay na, di ka di madanagan. Tulungan ka matkat. Kanta aramidem, inutom nga alaan dagiti units mo. Tapno di ka marigatan. Kita amtay san nga ag-conflict iti schedule mo. Uray iniinot lang ti panagadal mo. Tinapatag, makaturpos ka. Dakkel ti panagtalagkukan ka, taam mo ka nasirib ka. Ay, sige panawan ka pa, ita na isurok mo tandang itinaskan nga aramidem. Say-say atin ti trabaho mo, wan? Uwan mo rin. Agyaman nakmanan. Agbayag kayo ka di dito opisina, mama. Dito'y kayo na mangal daw, tagpa-ordera kiti makan. Kaya't ko lang ti pumasyar, iho. Agawid akmatla at akos. Anyang harap ti kayat yung nga inuman. Kayat yung tagkape? Mala si katibaka mo, iho. Amo matan no anya atimpla ti kayat ko. No sugar. O sige, mama. Ito gaw yu pa ilang arod. Tapangururayan nyo iti kape. Tagpatimplaak iti janitress. Good morning, sir. Ma'am, adto iti kapeyo. Thank you. Ha? Ada ka di pa ipaaramid yung kanyak, sir, ma'am? Awanan. O sige, mabalin na kami na panawan. Sige nga rod, ma'am, sir. Mama? Mabigbig yu kaniday chay a babae? Sana kasigurado no iso day chay ti. Iso day dya tinobya ti kabsat ko, mama. Oray ladawan lang tinakakitkitaan tayo tinobya ni Manong. Mailasin ko. Masigurado nga iso day jay. Ala. Agkapitakit din, anak ko. O anya, kinasarita nakakadin ni boss, idimpan mo ti kinid daw na kape? Saan? Ngam, sabali ti panagkita na kanya. Ha? Naklaat la siguro, tabaro-aro pa tinakita na. Ngam nasingput da, nang runa ni Mampasita. Ngam tay anak nga. Kasla kumilaw ti mata na akimita kanya. Kasla kaguranak. Ha? Ala, saan matakas dyan ni sir? Naragsakto pa makilanglangan kada kami. Naira nala sigurong adda parikot na Iso akas di tinakita madjar na. Kat no nagsingput ni sir. Unay kamatan. Nagsimple ti ipaaparamid ko ken ka. Ngam di mo pa'y maaramid iti nasayaat mat. Sir, pasensya kayon. Diyak ngamin naawatan tay instruction nyo itay. Pimanaw kayo ngamin adagos, sir. Kan may sa kinadjanitress ti inaplayak. Kat panagkunak, saan ko alinya dagiti ipapaaramid yung Sumungpat ka pa lang. Sir, Sir, siya kung tagkid daw iti pasensya para iti gayam ko. Siya kung ti mga ramid iti papaaramid yung kankwana. Si kakaditi nang isarek iti dahi ti ababae, Maureen? Uwan, sir. Sana ga po tadyak pakibibiyangan nagiti aplikante diti kumpanya. Katilamutan isarek yung tao. Ay, pasensya kayon, sir. Nagagatmut kit din ni Heaven kan nasingpet. Diyo ko manungtan, sir. Di na pa ngamin kabisado ti pasikot-sikot diti opisina. pasensya kayon, sir. Say-saya ate ko no sumaruno. Awanan ti sumaruno. Sir, maasi kayo kumamat kan kuana. Iso lang amin tinamnamaan ti anak na. Ha? Ulitak, sir. Nasingpet kan nagagat ni Heaven. Kumusta mo ti trabaho mo ngay anak ko? Nasaya at latamat nanang. Anong saka? Uray ka na yun nakapagpupudutan tay bus ko. Diyak man mo. No apay akas jay. Kagura nakday di abus ko. Awan mo't madingar aramidak kan kwa na. Nang runakot kabarbaro akpay laig jay. Ay kat ano sampay laeng anak ko. Para kan ni baby sayon. Una nang. Uray kas kasano. Adda pangalaan tayo iti inal daw abus-busan tayo.
Kan maigiddan ko pa'y ti agiskwela, nga oray basit la ti units ko. Angam ne, di mo kumamot abusuan ti bagim anak ko. Tapno saan kang agsakit, wan? O nanang, sige tagrepaso ak pa iti leksyon ko, nanang. Evan, kabaalam ka di pa'y? Awan karbengak asumo ko, Maureen. Jakmot nga rod maawatan no apa naguyong ni Sirkan ka. Italaang mo takas tiyay. Nga da pagpupudutan na nga empleyado. Kasla daguran ni Sir Siyus kanya. Ngam, apay ngay, awan mo ti amo kabasol ko kankwana. Jak ngamin maranranaan kat. Kasaritak ko mamaipapankan ka. Ay na, saanon, di mo aramiden date na. Amangan no mairaman ka pa'y. Diyak kaya't apati si kakat pangipapasan ni Sir itigura na kanyak. Diyak mo't amo tigapuna. Kita klaeng naging kat kaano ti pagpatinggaan na di babae, mama. Talaga ka di nga isuday jay ti ex ti kabsat mo, anak ko? Isulaki ti dayjay. Dakkel ti pamatik. Diyak lang amin amo tinagan ti ex ti kabsat ko. Ta saan mo't nga roda na makasarita iti nasaya at ni Manong. Kas jaket nga rodan di kasasad na. Damaga kumatinagan ti ex na. Ang masigurado nga iso dahil mama. Iso nga ramirik ti amin na kabaalak amang balas iti awanan pain. Nawaya ak amang aramid, tadi na amo akabsat ko ti inalilaw na. Iho, saan ko maakasta? Maasyan ka kuma. Di mo ko mariribukan day jay ababay. Kas makita kat nasingput mo't. Nalaing-laing agpamarang mama. Puutan nyo to'y kunak. Sumukon tumatlaang na jay ababay. Saan lakit di ama gustuan ni manong mo numaamuan na ti aramidam? Ibalas ko lang tinapasamak ken ko na mama. Kamalitiwagas mo, iho. Bayam ani karma ti mangbalas kan ko na. Nubilang agpaiso ti atap mo. Tsak mauray ti karma, mama. Ngam amang ano si kanto ti pagbalat ti kanday tangar aramidam, iho. Di kay madanakan, mama. Saan to ang mapasamak na ita? Ne, kunak man nung nag-out kan. Adda ka pa'y malagayam dito opisina, Heaven. Madam Damapay, 5 p.m. pa'y mat ngamin ti sarak ko iti pagadalan. Kat, kumustan nga ni baby sayon? Diya ko nakitkita. Ay na, limok magmanen takasano, naglaing nga agatas. Nagbiit ang maibus ti gatas na. Ala, ano sa mon, friend? Sana bale, tamabiit na dumakkel ti ubing itan. Ang masurunak lang amin iti kabsat mo. Basta imbati na latan ti anak na. Adi naman la imbagan o asino ti amana. Tapno adda ko mapagdawatan tayo iti sustento ti ubing. Anya ngay, da kayo itan ti marigrigatan. Pero wisyo ti impain na kada kayo. Saan aperwisyo kada kami ni baby sayon? Ay, talaga kay di paliwawang dahi Hasmin. Sipod kinaubing tayo, talaga sakit ti ulo ti impapaay na. Maureen. Aging kakadita kat di pa imawag kada kayo? Di yu pa'y lam mo no sa di numanantayan di kasingin mo? Saan pa'y nga rod, friend? Ay, talaga nagduma kayo iti ugali iti kasingin man niya. No kasano ti kinasingput mo? Isumot ti kinawulwul dahi kapsat mo. Nagkuna ang mabalin mo ti agawid? Sir, adda nga minaskan nga asikasok ita. Nakapakada akmatan iti HR, sir. Syaklat ta ti boss da nga HR. Iso asyak ti masurot. Lepasem ti oras ti trabaho. Sir, importante nga mintaramidak ita. No kasta. Mas importante gayam ti aramidam itirwar ngam iti trabaho. Sige. Once arimwar ka dito a building, di ka nagsubsubli. Maasyan kayo kumamat, sir. Diyak maawatan no apay kas talaunay tigura yu kanya. Awan matamo ka basol ko kada kayo. Ngam no pa'y kasta. Maano sakta para iti pamilyak ti pa nagtrabaho dito eh. Sige. Makamu ka no ipilit mo ti kayat mo. Basta laglagi pam ti imbagakin ka. Nutob nga rin na. Awanan subliyam at trabaho dito eh.
Apay akas talaunay ti panangisakit mo iti dahi ti babae, si Kamaurin. Masyanak namin iti gayem ko, sir. Ikarkarigatan na nga isaksakad ti panagbiagda. Ada ka di basol ti gayem ko kada kayo, sir? Takanayon yung amin nga ungtan? Awan bibiyang mo iti daytoy. Pati gayam si kaagayem na kat inulaw na. Manangan lilaw da di agayem mo. Nasingpot ni Heaven, sir. Awan amo kay nagrabyado na. Basta ibagam iti gayem mo, asaanan nga agpakpakita pa ditoy. Maasi kayo kumamad kan kuha na, sir. Isapsapar na lang ti panagadal na bayat ti panagtrabaho na. Kat no kinunam nga dan anak na. Apay ngamin nga inununa na tinaganak ngam ti panagadal na. Diyo lang amin amo ti pakasaritaan ti biyag na, sir. Wan, adda bibiyagan na nga ubing. Saan ngamin na nagtaod dayjay kan kuha na, sir. Nagsardeng pa yan nga agadal gapo iti dayta. Itatanadaan iti gundaway amang ituloy iti panagadal na. Da kayo matagbalin na tubang, sir. Nasingpot ni Heaven. Gamjak amon aging gat kaano amaanusan na tikasta at rato yukan kwa na. Zeus, iho. Kitaom ka di da ito'y babae nga ag-viral iti FB. Kaslaad da kaing ingas na. Ha? Sigun iti nangipost. Agwalang-walang kano. Kat napukaw na tilimbong ti panunot na. Kaing-ingas ti janitress iti opisina na ita babae ah. Huwag nga rod anak ko. Kaing-ingas na launay. Ay na, anak ko. Hapay akas tamot ng tinagbambanagam. Binaybayam mo ng tibagim. Masapol ang maipaagas ni Yasmin, nanang. At dan nakasaritak nga ahensya ang mabalin amang tulong kan kwa na para itipan nakapaagas na. Sapay agtangran. Iso adelikado no agtalin na adlaang dito'y balay. Nalangaro anak ko. Tulungan tatikabsat mo takaasimot. Nanang, nangato tigurigor ni baby sayon. Ay katkasano nga ruditan anak ko. Itaray tayo iti ospital. Kumusta kan manong? Dakkilan tinagbaliwa ma. Ala, itultuloy mo tiyagpaimbag. Tapno makarwar ka nito mental. Mayat, ading. Kaya't ko na makita ti anak ko. Ha? Kasta ti kanayon na nga ibaga kanya kanak ko. Tunggal sarong karak dito ayan na. Kasta ti sang kabalikas na. Anya? Ang pudno nga ta nga adda anak na, mama. Pinayabanda ka no, sir? Wan, dada na patagapagsaritaan ta. Ado ti kayat ko adamagan ken ka maurin. Anya dayta, sir? Jaklaim pagarup akas ta tinapasamak. Wan, sir. Iso anas kan nga agsapul manan iti baro a pagtrabahuan ni Heaven. Tani, inikat yumatan. Anya pa nga iti pangalaan ni Heaven iti paggatang na iti gatas ti ubing imbati ti kabsat na kankwana. Hawanan Mabalin ka di akid dawan ti address ni Heaven. Kaya't ko ang makita ken makasarita. Apay ka di, sir. Basta kaya't ko ang maamuan ti address na. Tamapanak itayan na itamat lahing. Sa dino ka nga ospital ti ayanda, anak ko. Saan da ka nga amo mama? Basta sa pulan tayo kadagay ti ospital. Sana bale, taimbagada tinagan ti ubing. Anyan day ti ang mapaspasama, anak ko. Masapulapan ken tayo ti kinapudno, mama. Madam, jak ni namnama da iti apagtang. Awan nga min ti amu, may maipapan iti ama ti apu ko. Heaven, iha. Madam, Agiaman na ka na kayong agina. Tadiyo binaybayan ti apo ko. awan anyaman na, madam. Oh, Heaven, pakawanan na ko, ma. Sorry, no, kanayon ka idi nga ungtan. Sapay ko mata maawatan nak. Tiamok ngamin ko talaga si ka ti ex ti kabsat ko. Di kay madanagan, sir.
Tamaawata kun no apay kagurgura jak idi. Sa anak matkit di ang nagimula iti sakit tinakam. Medyo nasair laang tiriknak idi. Pakawanan nak, Heaven. Uwanse, napakawan kayon. Numanugot kayo. Pagsisinublatan tayo nga aw-awiran ni Baby Zion. Kaya't kumat nga iwanan ti apo ko. Sapay ko mata diyo pagkadkadan tikid daw ko. Awan ti karbangan mi nga agkad-kad, ma'am. Pagyamanan mi kiti, nutulungan da kami para iti kaanak ka. May sa tayo na pamilya. Isong agtitinulong tayo para kin ni Baby Zion. Heaven, ituloy mo ti panagadal mo, tasyak ti makaamukan ka. Ha? Di mo pa kadanagan ti magastos, ta isulder ko amin. Saya atam ti agadal, tano makaturpos ka, agtrabaho ka adagos iti kumpanya ngayan ko. Ha? Ala, nakababain, sir. Oh, please, di na kon awagan iti sir. Siyos ko namlatan kanyak. Kan awan rumbay nga pagbainam. Sakit di ko maati agbain kan ka. Gapo iti naramid ko iti kalabas. Aramidag ti kastoy. Takayat ko asulnitan ti nagkurangan. Wano nagbasulakan ka. Ha? Agi amanak nga rod no kasta, sir. Ikarit, ipamaysak ti agadal, tapno makalpasak. Ket tapno may pasnek mo ti panagadal mo. Da kami palang ti mangaywan ka ni Zion. Tane, nakapsutan ti inam. Naimbagla iti balay, tada ti babaunan nga agbalin ayaya ti kaanakanta.